Cilindro lince, un C4. También es de la chica de foro, de Tali. Y tenéis la combinación de la llave. Tiene un poca llaves bastante anchote, al contrario que los que tenían antes de Wally. Se conoce que es el desgaste. Y voy a ver qué tal. Decir que el cilindro no lo he probado. Y pues, la verdad es que da poca información. Bueno, pues un peso más, se había atacado la altura. Como me pase como en el C2, he tenido que cambiar esta de ganzúa y toda la leña. Este cilindro está maestrado. Le pasa lo que a los de Wally. Este está maestrado, porque los pines de arriba no los noto. Creo. Ahí está casi girado, pero no se le falta. Los pines de arriba es que no se notan. No sé. Voy a empezar a retocar a ver. Estoy tocando quinto, cuarto, tercero, segundo y primero. Como veis es que tiene un giro bastante pronunciado y no se abre. O está el tensor. Es que estaba el tensor. Estaba abierto. Estaba el tensor estorbando, pegando en el rotor. Pues lo dicho, este cilindro me parece que está maestrado también porque los pines de arriba no los noto. Bueno, un saludo a todos y como veis cuando no se practica se tiene un fallo grande. Nada, hasta el próximo vídeo.